بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша душха, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан программе вай белгалдергда-кх корта болхбеш дола хӀама малар, мел харц да, цох хулаш дола Ӏазап а. Цу хьакъехьа кийчдаь хаттарашта жоп дала вай студе венав дийша саг Евлой Идрис. Идрис, марша воагӀалва, АллахӀа беркат долда хьо хьавар. Идрис, хьалхара хаттар дар-кх хӀанз аз, мехаза корта болхбеш долча хӀамах лаьца. Из хӀама малар мел харц да, дино мел мула яхар хӀама да, из белгалде. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. ВӀашагӀкхетар Дала беркате хилда вай. Амин. Яхар, из хаттар, вай мехка тахан чӀоагӀа латташ хаттар да из, вайна чӀоагӀа, вай бала хила безаш, массанена бала болаш хила дезаш да из. Дала йоах сий долча Къуръан чу, Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون, йоах Дала Къуръан чу. Цу аято фу йоах аьлча, ва иман дилла нах, вайга бусалба нахага йоах Дала, ва иман дилла нах, къаракъ а, жӀаргаш а, азартни играш а, гадать дар, гадальщик волча ахар а, уж дерригаш а беха хӀама да шоана из, нажас хӀама да шоана из. Цох гаьна довлаш, из диталаш, тӀаккха даькъала хургда шо, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха цу аятаца вайна Дала хьахайт, хьажал, цу юкъе жӀаргаш да, Даьлаца ширк деш дола. Цу жӀаргал царел массанел хьалха даьккха, эггара хьалха къаракъ аьнна оттадаьд Дала. Из къаракъ а, укх дунен чу беха мел йола хӀама цох дӀатеха, из хӀама беха я шоана, цох гаьна довлаш, цох шо гаьна довле, даькъала хургда шо, аьнна, Дала из хьарам деш Къуръан аят дессад. Вай пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: لا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن, йоах пайхамаро. Яхар вай уйла е чӀоагӀа доккха къамаьл да из пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, вайга хьаяхар. Къаракъ молаш вола саго къаракъ маддац шоана, йоах пайхамаро, из бусалба волча. ДукхагӀа болча Ӏаламнаха-м цунна хьабелгалдеш аьннад, кхоачаш бусалба саг хургвац цох аьнна. ХӀаьта чӀоагӀа къамаьл да-кх, цхьаболчар ший до маӀан хьадаьккха, бусалба хургвац из, бусалба дӀадоал цунна яхаш а цхьабола дийша нах ба, хӀаьта дукхагӀчар, баь соца мала ба, кхоачаш бусалба саг хилац цох аьнна. ТӀаккха из къаракъ мел чӀоагӀа да Далла хьалхашка а, عليه الصلاة والسلام, вай пайхамара хьалхашка из мел чӀоагӀа да белгалде, эггара хьалха вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цо леладаь хӀама а, цун нахаца кӀаьда-мерза хилар а, тӀаккха цу къаракъа цо аьннар а белгалдергдар аз. Вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, Хадижат, цун сесаг, вайна массанена ховш да-кх из, Даьла раьза хилва цунна, из дӀаяьнна, цунга хьожаш, из лелавеш вола Абу ТӀалиб яхаш вола цун даь-воша, из дӀаваьнна, кераста наха ший готта ваьча хана, ший даь-ноанахой болча ваха хиннав пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Зайд бин Сабит яхаш, шийца новкъост волаш, царгара ший новкъостал деха, новкъостал де сона аьнна. Дин дӀакхайкаде, дин чӀоагӀде аьттув хургболаш кӀезига новкъостал де сона аьнна, даь-ноанахой лаьрхӀа, уж болча ваха хиннав из. Из вахачул тӀехьагӀа чӀоагӀа ийрча во юхатехав цар из. Цу юрта мел болаш бола эгӀабаь нах а, бераш а, кхалнах а арабаьха, маьчеш етташ, къартӀой детташ, пайхамар юртара араваьккхав цар. Пайхамаро царга аьнна хиннад: «Оаш тхона новкъостал ца дой, гуча ма ваккха со, царга да ма ала са, къурайшашка кхы а чӀоагӀа низ бергба сона», яхаш а, хӀаьта а чӀоагӀа ийрча араваьккхав цар. Из араваьккха, гаьна кӀал пайхамар Ӏохайна вагӀача хана, عليه الصلاة والسلام, Зайд вий цунца хиннаш вола, Зайд бин Сабит яхаш цунца хинна цун новкъост, уж хьаарабоагӀача хана цунга во боахаш кхестар йоах жайно. Цар хьаетташ йола, бераш, кхалнах хьаетташ йола хӀамаш пайхамара хьатӀаэтталургйоацаш. ЦӀий гӀоза из а волаш, уж Ӏохайша багӀаш, цигача Жабраил малейк Дала вай пайхамар волаш дайтад. Дала Жабраил малейк хьадайта, Жабраил малейко вай пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, дӀадаь къамаьл да из. Дала эггара хьалха хьога салам-моаршал дӀале йоах сога, аьннад Жабраил малейко вай пайхамарга. ШозлагӀа цу наха хьона даьча хӀамах, цу наха хьо иштта араваккхара, Ӏа яххар царца хьаде аьнна. Уж Ӏа боабе яхе, уж боабу аз. Юрт кӀалтӀаяккха яхе, юрт кӀалтӀатох аз. Ӏа яххар хьаде, Дала амар даь хьадайтад цо, фу де деза царна аьнна. Жабраил малайко вай пайхамарга хаьттача, пайхамаро аьнна дола дош да из: «اللهم اغفر لهم وارحمهم فإنهم لا يعلمون», аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Я АллахӀ, Веза Даьла, аьнна дуӀа даьд цо, цу наха гешт делахь, цу наха къахетам белахь, шоаш фу леладу ховш бац хьона, из ховре дергдацар хьона цар, аьнна. Цигача Жабраил малайко аьннад: «لقد صدق من سماك رءوفا رحيما», аьнна. Дала Къуръан аят доссадаь, Къуръан чу белгалваьв вай пайхамар, бусалба нахаца кӀаьда-мерза волаш вола, бусалба нахаца къахетаме волаш вола пайхамар ва хьо, аьнна. Цигача Жабраил малайко из дагадехийта, Даьлахьа, ма чӀоагӀа бакълийна ва-кх, АллахӀ ва-кх цо вувцар. Хьо бусалба нахаца кӀаьда-мерза волаш вола пайхамар ва-кх хьо, аьнна, хьо аьннар ма чӀоагӀа бакълийна ва-кх, аьнна, Жабраил малайк цох цецдаьнна, Жабраил малайк дӀадахад. ТӀаккха хьажал, цигача хьахайт вайга пайхамар мел кӀаьда-мерза хиннав вайца. ТӀаккха цаӀ из ма дий, шозлагӀа наӀалт яхар фу яхар да из? Из белгалдергдар вай. ТӀаккха из сенна хьатӀадоагӀа, тӀаккха хьаадда вай эггара хьалха. Из наӀалт яхар, Дала наӀалт хилда хьона аьлча, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа тахан дунен чу Дала ший къахетама гаьна воаккхалва хьо. Дала къахетам ма болба хьона. Дала декъаза воаккхалва хьо яха маӀан да из. ЧӀоагӀа кӀоарга маӀан да из. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, са чу доацаш йола хӀама наӀалт ма кхайкаделаш, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьан дийнахьа пайхамар ший асхьабашца хьавоагӀаш латташ, инкал, цхьан асхьаба инкал дӀа а ца йодаш сецача, Даьла наӀалт хилда хьона, дӀайолале, аьнна цо аьлча, ший новкъосто аьлча, пайхамаро инкал Ӏосоцийта, Ӏовала тӀера, аьнна. Из цу инкала тӀара Ӏоваьккха, Даьла наӀалт кхайкаяь йолаш йола хӀама вайца хьаяь тоам бац, дӀахеца из инкал, аьнна. Мукъа аьлийта, дӀахийца дӀаяхийтар из йолаш йина. ТӀаккха из мисал чӀоагӀа да из наӀалт. ТӀаккха пайхамар мел кӀаьда-мерза ва вайца, тхьовра хьагуш ма даьллар вайна, иштта вайца кӀаьда-мерза волаш вола вай пайхамар ва, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла наӀалт хилда, аьннад пайхамаро. Даьла наӀалт хилда, аьннад пайхамаро, къаракъ молаш волча сага, къаракъ дохкаш волча сага, къаракъ эцаш волча сага, къаракъ Ӏодотташ волча сага. Къаракъ яхар, хӀанз вай мехка Ӏама-Ӏама лелаш дош да из къаракъ яхар. Къаракъ дац цига лош дар. МоллагӀа корта бохабеш йола хӀама я из. Бе яц из, узаш из яле а, тохаш из яле а, молаш из яле а. МоллагӀа тайпара яле а, къаракъ дале а, вино дале а, водка дале а, лирик яле а, анаша яле а, моллагӀа анаша яхар. МоллагӀа бе яц из. Коча из яле а, екъа из яле а, тохаш яле а, узаш яле а, молаш яле а. МоллагӀча башхале йолаш яц из, корта бохабеш из яле. Цу юкъе чуйоагӀаш я уж мел йола хӀамаш. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, 10 сагага дӀакхаччалца наӀалт кхайкадаьд, цу наха из йохкачарна а, из эцачарна а, из тохачарна а, из цӀагӀа лелаечарна а, из узаш дола цӀен даьна а, 10 сагага дӀакхаччалца пайхамаро, тхьовра вай Ӏовийца волаш вола, Даьла салам-моаршал хилда цунна, иштта вайца кӀаьда-мерза волаш вола пайхамаро 10 сагага дӀакхаччалца наӀалт кхайкадаьд цо. ТӀаккха цо дуккха Къуръан аяташ доагӀа цо, дуккха пайхамара хьадисаш доагӀа цо. Из ше мел дар дӀадаьлча, из цаӀ кхоачам бар. Из мисал вайна къахетам баь вайта волаш вола вай пайхамаро, наӀалт ма кхайкаделаш яхаш вайга нахьи деш вола вай пайхамаро, цу 10 сагага дӀакхаччалца цо наӀалт кхайкадар доккха хӀама да из. ЧӀоагӀа цох вай лорадала дезаш, чӀоагӀа хӀама да-кх из. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьан дийнахьа пайхамар, кераста нах духьалбаьнна цунна, ну, дикка ха яьнна хиннай, цхьадолча дийшача наха 13 ди даьнна хиннад йоах, цхьаболчар 17 ди даьнна хиннад йоах, пайхамарга вахьи Ӏо ца доссаш, Къуръан Ӏо ца доссаш ха яьнначул тӀехьагӀа: «Хьо наха, хьа Дала вицваьв хьо, хьа Дала витав хьо, кхы вахьи Ӏодоссац хьога, Къуръан кхы хьо Ӏодоссац хьога», аьнна, уж къамаьл дувца болабелча. Цигача пайхамар самукъадоаккхаш Дала Къуръан аят доссадаьд. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Вай пайхамарга аьннад из: Дала кхоана доагӀа долча къематдийнахьа мулк лургья хьона, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа аз раьза вергва хьо, аьннад Дала вай пайхамарга. Хьо раьза хилалца, со раьза ва, кхы хӀама дезац хьона, Ӏа алалца, хьона дезар доларгда аз, аьнна. Из аьлча, цигача вай пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цигача чӀоагӀо яьй: «والذي نفسي بيده لم أرض وواحد من أمتي في النار», аьннад пайхамаро. Сай дегӀ ший бе доаллаш вола вай АллахӀаца аз чӀоагӀо ма йий шоана, аьннад пайхамаро. Са умматах цхьа саг жожагӀате волча цу дийнахьа раьза хургма вац со, аьнна. Цох дӀа а хетта, пайхамаро: «Ва нах, — аьннад, — къаракъ молаш саг са умматах вац шоана, са юкъе воагӀаш вац шоана». Къаракъ узаш, тхьовра яхача тайпара вай мехка Ӏама-Ӏама вай къаракъ да оал, цох башхале йолаш яц уж. Лирик яле, спайс яле, узаш яле, тохаш яле, корта бохабеш йола хӀама, озаш вола саг, тохаш вола саг са умматах вац шоана, кхоана къематдийнахьа цу юкъе воагӀаш вац шоана, цигача из дӀакъоаставар кхоачам бар уйла еча сага. Из мел къематдийнахьа цох хьаховш дар из ма дий. Дунен чу вайна бӀаргагуш лелаш ба-кх уж. Даим духар ма дац цар, лелар ма дац цар, сибат ма дац цар, чам боацаш ма цар вахар а, лелар а. Дала хьарам даь долаш дола хӀама да из. Уммул-хабаис аьнна, укх дунен тӀа мел волаш вола Ӏалам саго барт а баь, соцабаь латташ да из къаракъ. Корта болх беш йола хӀама. Укх дунен тӀа Дала хьа мел кхелла долаш воча хӀамай нана я из, аьннад цо. Укх дунен тӀа мел волча дийшача Ӏалам сага барт а баь, укх дунен тӀа Дала хьа мел кхеллача воча хӀамай нана я къаракъ аьнна, цигача соцадаь латташ да-кх из. Из мисал Далла хьалхашка а, вай пайхамара хьалхашка а, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ӏалайхи ссалату вассалам. Ийрча болх ба-кх из къаракъ малар а, озар а, тохар а. ХӀанз а бегам лер, Идрис, из Дала, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, из мел корта болх беш хӀама малар, мел харц лаьхад, мел во лаьхад аьнна. ТӀаккха пайхамара, Дала, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта къаьстта белгалдаь хӀама моттиг йицкъ из Ӏазап мала, Ӏазап хургда цу наха аьнна. Пайхамаро белгалдаьд, вай пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамаро аьннад: дунен чу къаракъ молаш вола саг, аьннад пайхамаро, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа жожагӀате тӀа боахкаш бола наьха Ӏоухаш йола сел. Из сел мегаш я цар малар, из хургда цу чу. Цхьаькханахьа аьннад вай пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, жожагӀате тӀа боахкаш бола нах, жожагӀата тӀа оттадаь латташ Малик яхаш цӀи йолаш малейк да йоах жайно. Цунга Даьлагара деха тхона яхаш, цу малейкага кхайкаргба уж нах. Я АллахӀ, Веза Даьла, дӀаала, ала тхона Даьлага. Я АллахӀ, Веза Даьла, ер къаракъ мийна нах укх жожагӀате тӀера дӀаарабаьхе, сов царех хьайоагӀаш йола моча хьежжа царна сатоха ца могаш, е тха Ӏазап тхона кхы а ӀотӀатехе, укх чура дӀаарабахаш яхаш, из мисал цу чу боахкаш бола наха сов уж цар Ӏазап чӀоагӀа долаш, сов царех хьайоагӀа хьаж во йолаш, къематдийнахьа жожагӀате боахка нах дӀаарабаха тхона яхаргда, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из сел мелар дукха да цу хӀаман. ВаллахӀи, вай дийца дӀадоацаш, дукха, дукха, дукха пайхамаро белгалдаьд из, из дукха цо белгалдаьр бахьан фуд аьлча, сов из во доландаь, Далла хьалхашка сов из ийрча доландаь, сов из во болх боландаь, цу бахьан долаш дукха пайхамара хьадисаш, дукха Къуръан аяташ белгалдаьд, къематдийнахьа цунна хургдолаш дола таӀазар а, цунна хургдолаш дола Ӏазап а. Даьла раьза хилва, Идрис, баркал. Идрис, хӀанз цхьаькха моттиг нийслу-кх, къаьстта хӀанз тӀехьарча хана даьржа дар, вохавеш лоацаш да чагӀар, пиво, моттиг хул-кх, вохавеш дац ер яхаш, мелаш наха юкъе маьрша даьнна, къаьстта кегийча наха юкъе, хӀанз из моттиг лораяр мишта да? Тхьовра вай аьннача тайпара, вай мехка къаракъ аьнна из даьржа дале а, корта болх беш йола хӀама я из. Нагахьа санна пиво из дале а, кхыйола цун цӀи яле а, нагахьа санна валлахӀи корта болх беш, дуккха, дуккха из хьалвиззал цо из Ӏочуманчул тӀехьа а, цун корта болх бе болаш из деце нагахьа санна, тӀаккха корта болх беш йола хӀаман юкъе йоагӀаш хилац. Ну, хӀанз Ӏа яхача тайпара вай мехка пиво яхаш дола хӀама дий, цунга вай хьажа дезар сенна да аьлча, корта болх беш йола хӀама нажас хӀама я из. Нажас я из. ТӀаккха из пиво хьадоаккхаш йола моттиг, хӀанз вай мехка саца-саца, укх дунен тӀа мел болчар, дийшача Ӏаламнаха соцабаь цох латташ бола соцам малагӀа ба аьлча, нагахьа санна из алкогольный пиво дий, из пиво хьадоаккхаш дола заводе, цу метте из безалкогольный яхаш дола пиво хьадоаккхаш дале, тӀаккха хьалха цох дӀакхийтта алкогольный долаш дола пиво из моттиг бӀехъяь а, оборудовани бӀехъяь а, цох хьакхийтта нажас хул из, тӀаккха хьарам хул из мала. Цох из дегӀа хьакхийттача, из хьакхийтта барзкъа тӀадувхаш йола, цунца ламаз де бокъо яц, хӀана аьлча нажас да из уже. Цу бахьан долаш, вай мехка дукха долча хьалехь, хедаргахь, из пиво хьадеча, алкогольный, безалкогольный цхьана хьадеча хила дезаш да из, цу бахьан долаш, цунна тӀатайжа хьарам да ала, хьарам да из. Нагахьа санна дӀа хинаш хьадеча метте, цӀена оборудованица, из хьа а дой, моллагӀа цун цӀи хуле, из корта болх беш еце, тӀаккха шариӀато мала бокъо лу из, мала хьанал да из. Нагахьа санна цхьаькха цхьа хӀама доац цигача. Пиво аьнна, пиво мелаш бола нах бий, къаракъ мелаш бола нах бий. Царна иштта дӀатӀатайжа, цу иштта из санна пиво лаьрхӀа цо моле, мел из хьанал хьадаьккха дале, мел из цӀена дале, тӀаккха а хьарам хул из, хӀана аьлча царна тарвалар хул цо. Тарвалар хул. ХӀанз из цун соцабаь хьукам иштта-кх цун соцадаь, шариӀато цун соцадаь хьукам. ХӀанз из санна цхьаькха моттиг нийслу-кх, Идрис, да, къаьстта шоколад хьежа моттиге хул ер спирт тоха дезаш. ХӀанз из хьайча хана шийна спирт теха йола хӀама йиъ могаш я, амма хьаяьчул тӀехьа спирт дӀадаьннад цох, чагӀар дӀадаьннад цох, да, къаьстта. Из могаш я-м йиъ. Яа хӀама яле, кхыйола хӀама яле, нагахьа санна цох дийша Ӏаламнах чӀоагӀа башбаьнна моттиг я из. Цхьаболчар из цу юкъе раствориться де дӀадоал из яхаш ба. Цхьаболчар дӀадалац из, хьарам да яхаш ба. ХӀаьта дукха болча наьха, Ӏаламнаьха барзкъаца латташ, спирт пищевой яхаш хул из, медицинский яхаш хул из, къаракъа тохаш хул из. Нагахьа санна тхьовра эггара хьалха спирт хьадеча хана, нагахьа санна спирт хьадеш йолча хана медицинский да аьнна, или е цу кондитерский да аьнна, цох дӀатоха аьнна, изначально из хьадеча хана цох лаьрхӀа хьадаь дале, цу юкъе спирт дӀа ца техача, из дӀатеха спирт раствориться даь, дӀадаьнна, цун чам боацаш, цун хьаж, цхьаккха хӀама хьа ца кхеташ дале, дукха болча Ӏаламнаха мегаргда яхаш ба, мегаргдац яхаш ба. Ну, цхьа бакъ ма да цигача, из уже башдаьнна хаттар ма дий из. Цох лаьца вай пайхамаро аьннар а да из, عليه الصلاة والسلام. Пайхамаро йоах: «إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام», аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Цу пайхамара, عليه الصلاة والسلام, къамаьло фу йоах аьлча, хьарам долаш дола хӀама белггала хьарам долаш соцадаь латташ да шоана, йоах пайхамаро, цох гаьна долаш. Хьанал дар белггала хьанал долаш, массанена ха а ховш, хьанал долаш, из соца латташ да шоана, из хьаде мегаргда шоана, йоах пайхамаро. Цу юкъе хьарам да яхаш цхьачар, цхьачар хьанал да яхаш, муштабихӀ оал цох, вӀашагӀийна долаш дола хӀамаш да шоана. ХӀа. Е хьанал дий ца ховш, е хьарам дий ца ховш. Цу хӀамах шо лоралой, шоай дин а лорадергда оаш, шоай сий лорадергда оаш, аьннад пайхамаро. Цу хӀамашка, уж хӀамаш хьаде шо долалой, хьарам хӀамага чу ца легача аргдац шоана. Цунна тӀа а тешаш, яа хӀама яхар чӀоагӀа хӀама я из, Даьла раьза хилва из хаттар денначунна. Вай мехка чӀоагӀа эша хаттар да из, чӀоагӀа хаттар да из. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «كل لحم نبت من حرام فالنار أولى له», аьннад пайхамаро. ХӀара хьарам хӀама Ӏочуяь, хьатӀаьннаш дола дулх, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Жожагӏате тӀа дага хьакъ долаш да шоана, жожагӏате доагӀаргда шоана. Цу бахьан долаш къаьстта вай Ӏочу фу ю а, малагӀа ю а, мишта хьаяь я, мича хьаяь я, хьажача, цунца теркам лаьцача, чӀоагӀа бакъахьа да, чӀоагӀа теркам лаца безаш да. Пайхамар волча, عليه الصلاة والسلام, цхьан саго тӀа а ваха: «Я РасулаллахӀ, иштта укх балха е ахча даьккхад аз, даа мегаргдий аз ер?» аьлча, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цунга аьннад: «Даьла, е ахча болх-м хьанал ба ер», аьннад. ХӀаьта а, из болх дика боацандаь, хьайна ма даал хьайна из, хьай инкала дӀадоадел хьайна из, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Цу бахьан долаш вай Ӏочу дуаш дола хӀама, вай дезалашта Ӏочу дуаш дола хӀама, къаьстта яа хӀама вай юаш йола, цунца теркам лаьцача, шариӀато цунца теркам лаца йоах. Бусалба дино вайга хьа мел дувцар, Ӏочуяа хӀама, овлияъ мел волаш вола овлияъ, царга хаьттача, дакъа мишта кхаьчар хьога, овлияъ мишта я хьога аьлча, цар массанена дӀаденна жоп цаӀ да. Аз хьа бага кхоаллаш йола кусок мичахьара хьаенай, мичара дӀагӀоргья ца ховш, хьа бага йолцар аз, аьннад цар массанена. Цох кхаьчар сога е дакъа. Цу бахьан долаш, чӀоагӀа хьарам да яхараш бий цу юкъе, хьанал ба яхаш ба. А хьа нигат АллахӀа, хӀара сага ший нигат Ӏочухьаьжча, шийна хов сага, АллахӀа хов массанена нигаташ. Цу бахьан долаш, ший малагӀа нигат царна да, ший фу леладу а, сага хайча, бакъахьа хет цунна чӀоагӀа. Къаьстта хьарам хиннар, хьанал хилар тхьовра яхача тайпара, Ӏаламнах башха баьннаб цунгахь. Цхьаболчар мегаргдац, хоадаме мегаргдац из яхараш ба, цхьабараш хоадаме мегаргда из яхараш ба. ХӀаьта лораволча бакъахьа ва-кх чӀоагӀа. Е къаьстта яа хӀамах лораволча, хӀаьта бакъахьа ва саг. Да, сов, Идрис. ТӀаккха цхьаькха моттиг я-кх, мовх къаьстта тӀехьарча хана, мовхаца дарба деш чӀоагӀа дукха нийсву-кх хьалха-м. Цхьацца нах, эрсий меттала аьлча, народное лечение моттиг лелаю, хӀаьта хӀанз тӀехьа мовх чӀоагӀа эцкъа нах. Аз мовх тайп-тайпара хул, цхьайола хӀама спирт теха, цхьайолча метте, да, хьоано теха хул хьакхе, иштта. ХӀанз из моттиг, хӀанз Ӏа белгалдер, лоархӀ йиш йолаш я, иштта хул из. Цох именно къаьстта цу дарба вай пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, пайхамаро йоах: «إن الله أنزل داء ودواء، وجعل لكل داء دواء، فتداووا ولا تداووا بحرام, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ва нах, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, лакха вола Дала боккъал бакъдолаш, дуккха лазараш укх дунен чу дайтад шоана. Цу хӀара лазара дарба а дайтад шоана, йоах Дала. Вай Пайхамара йоах, Дала дарба а дайтад шоана. Ва нах, дарба делаш шоашта, йоах. ТӀаккха цо дӀахетта, йоах вай Пайхамаро: فلا تداووا بالحرام, хьарам хӀамаца дарба ма делаш. Хьарам хӀамах дарба хургдац шоана. ТӀаккха из цхьа латташ ма дий вай саца. Из хьо паргӀата волча хана, хьо кхыйола хьаэца мохк йолча хана, из хьарам долаш саца латташ да, цо валла из дац. ХӀаьта Дала Къуръан чу йоах: قد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه, йоах Дала Къуръан чу. Хьарам мел долаш дола хӀама аз шоана белгалдаь Ӏодиллад шоана, йоах Дала. Шо готтанна кӀалдиса мел доацача хана. Из даа йиш йоацаш, цунна дӀакховда йиш йоацаш, шо готтанна мел доацача хана. Нагахьа санна шо готтанна дале, шо кӀалдиса дале, хьарам хӀамаца йиа мегаргья шоана, йоах Дала, дарба де мегаргда шоана, йоах. Цу бахьан долаш хьарам хӀамаца, нагахьа санна кхыйола хьаэца мохк йоацаш хьо вале, хьарам хӀамаца дарба де йиш я цунна, ну, цу хьарам хӀама юкъера Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, къаьстта корта бохабеш йола хӀама хьакъоастаяьй. Цунца дарба де йиш яц. Цхьан дийнахьа Пайхамар волча тӀа а ваха, Пайхамарга хаьттар йоах цхьан саго: «Я РасулаллахӀ, иштта къаракъ хьадаьд аз, мегаргдий сона ер?» аьлча, «Мегаргдац», аьлар йоах Пайхамара. «Я РасулаллахӀ, юха хаьттар цо, йоах цо, иштта лазар да сона, укх къаракъа дарба хул сона. Иштта сайна дарбан даьдар аз ер, дарбан мала йиш йий са ер?» аьлча, Пайхамаро аьлар: «إنه ليس بدواء ولكنه داء», аьнна, Пайхамара дош да из. Укх дунен тӀа мел волаш вола Ӏаламсага довза-довзаш саца латташ. «Хьанехк?» аьнна, аьлар цунга Пайхамаро. «Из къаракъ дий, дарба дац хьона из, у да хьона из, лазар да хьона из», аьнна, аьлар цо, цох дарба хургдац хьона. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, са уммата къаракъа дарба хургдац хьона, аьннад цо. Цу бахьан долаш цу хьадиса тӀа а тежа, укх дунен тӀа мел волаш вола Ӏаламсага барт тайнаб цӀена къаракъ. Цхьаккха хӀамаца дӀатеха доацаш, цӀена корта бохабеш йола хӀамаца дарба де, мел цун дарба хуле а, хила йиш йолаш дац цунна, хӀана аьлча Пайхамаро хӀама аьннадий, дарба дац цунна, у да хьона. Цунца дарба де йиш яц, из хьарам да. Амма бакъда из кхыйола хӀамаца, хӀанз вай молхаш, вай хаттар из ма дарий цу денчо, молхаш тӀа из корта бохабеш йола хӀама теха хилча, мегаргья из, мегаргьяц из аьнна. ЦӀена корта бохабеш йола хӀама хилча, мегаргдоацаш хилар Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хоадаме вайга хьааьнна, цох дарба хургдац аьнна саца латташ да из. Амма бакъда молхаш из дӀатеха хилча, цига уж Ӏаламнах башха баьннаб тхо вай яхача тайпара. Дукха болча Ӏаламнаьха, хӀанз укх дунен тӀа хьа а телаш, наха жоп дӀа а телаш, саца латтар. ХӀаране шоай тӀатовжа моттиг йолаш, Пайхамаро а аьнна, Ӏалайхи ссалату вассалам, или Къуръан аят доаладаь ма хулий цар мел дар. Цу бахьан долаш дукха Ӏаламнах саца латтар, кхо бехкамаца мегаргья йоах цар. Нагахьа санна бусалба волаш вола шин вор хьона тешал даь, цу молхах мара хьона дарба хургдац аьнна, хьога хьаоале, из мара кхыйола хьаэца хьо мохк йоацаш висале, из мохк Ӏа менначул тӀехьагӀа хьо цо вохавергволаш веце, тӀаккха мегаргда аьнна, дийшача наха сотам баьб цох, спирт доагӀаш йола мохк а мел мегаргья, къаракъ доагӀаш йола мохк а мел мегаргья аьнна. Тхо вай яхача тайпара дукха Ӏаламнах ба, спирт медицинский аьнна. Из эггара хьалха спирт хьадеча хана медицинский из хьадаь дале, из нажас дац из, из мохк хьакхача, мах тохача хана, из хаттар дар вайга цу хана, нах телаш да-кх из, мах тохача хана спирт хьокх, нажас дий из, ламаз де мегаргдий цунца яхар. Цу юкъе доагӀаш ма дий из. Дукха болча Ӏаламнаха соцам ба, из спирт хьакха хилча ламаз де мегаргда, из нажас лархӀа, цар хьадоаладер ши бахьан да. ХӀана аьлча, эггара хьалха хьадеча хана корта бохабеш йола хӀама аьнна лаьрхӀа хьадаь дац из, лорашта дарбан хьадаь аьнна. Нигат хиларе, шозлагӀа, из испариться даь, дӀадоал из яхаш, цунна тӀа а тежа, мегаргда яхаш да из. Иштта цунна тӀа а тежа, нагахьа санна бусалба нах, бусалба лорашта тешал дой, укх молха хьона дарба хургда хьона аьнна. Цун когаметта Ӏоотте, цхьаькха мохк ца хуле, из мохк Ӏа менначул тӀехьагӀа хьо корта бохабеш веце, мегаргда аьнна, дийшача наха жоп деннад цох. Мегаргда. Даьла раьза хилва хьона, Идрис, баркал. Баркал хьона хьавара, из хаттараш тхона белгалдаьр, АллахӀ раьза хилва хьона. Шоана а Даьла раьза хилва. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта. ИншааллахӀ, тхо жоп доахаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаши деза, вӀаши дашо лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.